Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъдабон студийы Чысиаты Алинӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Парламент снысан кодта сесси ауадзыны бон. Тадтаты Алан нӕ телеканалӕн йӕ интервьюйы радзырдта рабадты боны фӕткмӕ цы фарстатӕ хаст ӕрцӕудзысты, уыдон фӕдыл. Сӕ бӕрӕгбон нысан кӕнынц уӕлдӕфон десантон ӕфсӕдты службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ветерантӕ. 2008 азы августы хӕстӕй рацыд 13 азы. Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты рухс нӕмттыл уагъд цӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ. Уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд, уагъта хицауады сӕрдар Бекъойты Геннади. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 11 сӕйраг ӕмӕ ӕртӕ уӕлӕмхас фарстайы. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллайы репортажы. Хицауады радон ӕмбырд уагъд ӕрцыд Бекъойты Геннадийы къухдариӕгадӕй боны фӕткмӕ рахастой 11 сӕйраг ӕмӕ ӕртӕ та уӕлӕмхас фарсты. Уыдоны хсӕн 2000 фыццӕгӕм азы дыккаг кварталы цӕрджыты социалон-демографион къордты бындурыл иу адӕймагӕн фӕцӕрыны минимумы бӕрц сфидар кӕнын. Уый фӕдыл доклад бакаст экономикон размӕцыды министр Тадтаты Дзамболат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иу адӕймагӕн фӕцӕрыны минимумы бӕрц кӕй фӕфылдӕр, уый баст у иуӕй-иу хӕлцадон продукттӕн сӕ аргъ кӕй фӕзынаргъ, уыимӕ. При сравнении показателей второго квартала с первым 2021 года наблюдается следующая тенденция. Величина прожиточного минимума на душу населения увеличилась на 404 рубля, это 3% 36 сотых. Величина прожиточного минимума для трудоспособного населения увеличилась на 300 рублей, это 2,32 процентов. И величина прожиточного минимума для пенсионеров увеличилась на 260 рублей, это 2% 65 сотых. И величина прожиточного минимума для детей увеличилась на 266 рублей, это 2,05%. Министрты кабинет ма ивындзинӕдтӕ бахаста инвестицион проекттӕ ӕвзарыны фӕткмӕ, кӕд сӕ реализаци цӕуынц Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕлгӕтты. Поправки вносятся первое, с целью для того, чтобы ужесточить норму, которая определяет в процентном соотношении размер завершения инвестиционной фазы проекта. То есть для того, чтобы предоставить инвестиционному проекту государственную поддержку в форме бюджетных инвестиций в подведение, то есть в строительство инфраструктуры, на сегодняшний день фаза проекта, фаза реализации проекта должна была соответствовать 20%. Настоящим постановлением мы предлагаем с 20 поднять до 60% для того, чтобы минимизировать риски незавершения проекта. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан хицауады рабадты боны фӕткмӕ рахаста дыууӕ фарсты. Уыдонӕй сӕ иу законы проект об опеке и попечительстве, зӕгъгӕ. Ацы закон йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн ӕвджидар снысан кӕнын. Ацы законопроекты уагӕвӕрдтӕ сразыгонд ӕрцыдысты президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьянӕимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарст у вазыгджын ӕмӕ законопроект хъӕуы райсын. Дыккаг фарст та баст у пенсион фонды ном социалон фонды номмӕ раивын. Уже несколько раз переутверждали план мероприятий по созданию этого социального фонда, и в этом году у нас есть цель, чтобы этот пенсионный социальный фонд начал работать и, соответственно, выполнять свои функции, которые у него есть в полном объеме. 2000 фыццӕгӕм азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл доклад бакаст финансты министры фыццаг хӕдивӕг Тыбылты Маринӕ. Уменьшение средств, которые были выделены в рамках инвестпрограммы на 191 миллион и перекинуть их на текущее содержание, на текущую помощь, на возмещение расходов энергоресурс по оплате услуг ПАО «Россети» за технологическое присоединение находящегося на территории Республики Южная Осетия участка воздушной линии электропередач. Остальные изменения касаются заработной платы. Хицауады рабадты ма финансон фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты Югосетпотребнадзорӕн, пандемийӕйы рӕстӕджы цы ахсджиаг куыст бакодтой, уый тыххӕй. Афтӕ ма ӕхцайы фӕрӕзтӕ 100 000 сомы рахицӕнгонд ӕрцыд горӕт Къуайсайы цӕрӕгӕн, кӕцыйӕн басыгъд йӕ хӕдзар. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны парламент фӕнд кӕны ӕртыццӕджы 4 августы сесси ауадзын. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ногӕй ӕрсидт депутаттӕм, цӕмӕй ӕрывналой сӕ куыстмӕ ӕмӕ парламенты рабадты ӕркӕсой ахсджиаг фарстатӕм. Сессийы ӕркӕсдзысты уымӕй размӕ президиумы боны фӕткмӕ цы фараст фарстайы хаст ӕрцыдысты, уыдонмӕ. Ацы фарстатӕм депутаттӕ хъуамӕ ӕркастаиккой парламентон сӕрдыгон улӕфтыты размӕ цы сесси уагъд хъуамӕ ӕрцыдаид, уым. Фӕлӕ депутатты иу хай загътой, кӕй не рбацӕудзысты сессимӕ. Уӕд хъуамӕ ӕркастаиккой цалдӕр ахсджиаг законопроектмӕ. Уыдоны хсӕн уыд сӕйраг финансон документмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, цыбыр рӕстӕгмӕ уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ хъӕуы районы администрацитӕн рахицӕн кӕнын. Афтӕ ма финансон фӕрӕзтӕ хъӕуы уӕлӕмхас электрон хаххы арӕзтадӕн рахицӕн кӕнын. Надо, конечно же, финансировать. И с этими поправками тоже должны ознакомиться депутатский корпус, но потом по ситуации посмотрим, если на комитетах будет вынесено, что данные поправки, они правильно оформлены, и этот вопрос тоже вынесем на сессию парламента, и уже на сессии парламента будем принимать решение. Сессийы ма хъуамӕ ӕркастаиккой президент Бибылты Анатоли Централон ӕвзарӕн къамисы ног сӕргълӕууӕджы бынатмӕ Гӕджиты Эмилияйы кандидатурӕмӕ ӕркӕсын ӕмӕ къамисы сконд сфидар кӕнын. Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, фарст райсыны процедурӕимӕ уыд ӕнӕразыдзинад. Все будет сделано в рамках закона. Каждый депутат имеет право голосовать за того или иного кандидата в члены Центральной избирательной комиссии. И именно в этом русле и будем голосовать по каждой кандидатуре. Уже путем голосования будем выбирать членов Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия. 16 августа прекращаются полномочия Центральной избирательной комиссии, и парламент должен утвердить представленную кандидатуру президентом, и в том числе и утвердить свою квоту из 7 человек, которые будут представлять парламент, политические силы, которые представлены в парламенте. Боны фӕткы уыдзӕн сӕрдыгон парламентон каникулты ацӕуыны фарст дӕр. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц уӕлдӕфон десантон ӕфсӕдтӕ. Десантон ӕфсӕдты службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ветерантӕ традицион ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕ бӕрӕгбон банысан кӕнынц Кады аллеяйы. Абон дӕр та ӕрӕмбырд сты уым. Десантон ӕфсады раздӕры службӕгӕнджытӕ, ветерантӕ ӕмӕ курсанттӕ абон ӕрбацыдысты Кады аллеямӕ, цӕмӕй ссарой сӕм службӕгӕнджытӕй хӕстон архайдтыты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Ӕрвгъуыз беретты хсӕн ис бирӕ ирӕттӕ дӕр. Се ппӕтӕн дӕр арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли, кӕцы йӕхӕдӕг дӕр службӕ кодта уӕлдӕфон десантон ӕфсады. Здоровья, добра, благополучия те военнослужащие молодые ребята, десантники. Уверен, и курсанты, и офицеры, которые выпустились уже в Российской Федерации, будут достойно продолжать те традиции, которые оставили вы, ветераны воздушно-десантных войск. Уӕлдӕфон десантон ӕфсады хуссарирыстойнаг ветерантӕ сты не взонг республикӕйы национ ирвӕзынгӕнӕн хӕсты активон хайадисджытӕ. Бирӕтӕ сӕ цард радтой райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕрвӕлтау. Ахӕм фидар нӕй, десанттӕ кӕй нӕ басӕттой, банысан кодта Бибылты Анатоли. Уверен, что молодое поколение по праву гордится вами, людьми, которые прошли суровую десантную школу. Я вам желаю лично успехов. Каждый из вас занимается своим делом, кто-то служит еще в рядах вооруженных сил Республики Южная Осетия, кто-то уже на пенсии, кто-то на госслужбе. Я желаю каждому из вас успехов в той стезе, в том направлении, где каждый из вас занимается. Арфӕгонд ут, ӕмӕ алы хатт дӕр шы тых ӕмӕ шы хъару райстам ирон тыхмӕ, ирон хъаруимӕ. Ноджы ма десантон ныфс, ӕвшы ныфсын макуы мачи байсӕд. Ӕмӕ алы хатт дӕр размӕ чуӕм, ӕвшамон дунейы скӕнӕг Хуыцау зӕгъӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Десантникы боныл 90 азы сӕххӕсты цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты командӕгӕнӕг Андрей Сердюковы номӕй президент арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ схорзӕхджын кодта уӕлдӕфон-десантон ӕфсады ветерантӕ ӕмӕ Рязаны ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты. Валбек Владимирович. Сабырад ӕмӕ сабырдзинады сӕрвӕлтау йӕ цард нывондӕн чи рхаста, ӕппӕт уыцы хъӕбатыр хӕстонты рухс ном арынӕн ауагъдӕуыд ӕнусон арты раз дидинтӕ сывӕрыны церемони. Официалон церемонийы фӕстӕ уӕлдӕфон-десантон ӕфсады боны цытӕн организацигонд ӕрцыд автолыгъд, кӕцыйы сӕргъ слӕууыд президент Бибылты Анатоли йӕхӕдӕг Хуссар Ирыстоны ӕмӕ уӕлдӕфон-десантон ӕфсады тырысатимӕ. Машинӕтӕ азылдысты горӕты уынгтыл. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕфсады авиаци ӕмӕ флотӕн ӕххуыс кӕныны хӕдбар ӕхсӕнады сӕрдар Александр Колмаков уӕлдӕфон-десантон ӕфсады боны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолийӕн. Загъта йын фидар ӕнӕниздзинад ӕнтыстытӕ ӕмӕ сабырад. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры къухдариуӕгады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сырх зонӕйы хос кӕнынц коронавирусӕй 87 рынчынӕн. Фӕстаг суткӕйы уырдӕм бахаудтой дыууӕ пациенты. Схосгонд ӕрцыд ӕмӕ сӕ рафыстой дыууӕ адӕймаджы. Интенсивон терапияйы палатӕйы ис дыууӕ рынчыны. 2008 азы августы хӕстӕй рацыд 13 азы. Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты рухс номыл уагъд ӕрцӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ. Уыдон райдайдзысты 5 августӕй. Фембӕлдтытӕ уагъд ӕрцӕудзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытимӕ. Пусть свечи памяти горят, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ уагъд ӕрцӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ августы хӕстӕй 13 азы рацыды бонмӕ. Фӕндзӕм августы республикӕйы ӕппӕт скъолаты библиотекӕты хъӕууон клубты уагъд цӕудзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытимӕ фембӕлдтытӕ. Ацы акцийы ном у «Мальчишки так хотели жить и умирать не собирались», зӕгъгӕ. Сӕ уадзыны нысан у зынгхуыст хъайтарты ӕрымысын ӕмӕ сын сӕ ном макуы ферох кӕнын. Я хочу, чтобы как бы главными действующими лицами стали командиры батальонов и бойцы, но они будут говорить не о себе, они будут говорить о ребятах, которых уже с ними нет. Я большие надежды возлагаю на рассказы командиров батальонов, потому что я знаю этих ребят, которые своим мужеством покорили и командиров российских войск, потому что они говорили о них очень тепло. И хочу, чтобы они приняли наше обращение, пришли и просто так по-человечески поделились воспоминаниями о них. 6 августы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртытӕ ӕмӕ обелискты раз ӕвӕрд цӕудзысты дидинтӕ. Мадзал уагъд цӕудзӕн куыд Цхинвалы, афтӕ районты дӕр. Я хочу, чтобы каждую могилку мы смогли посетить в каждом населенном пункте. И пусть даже будут полевые цветы, не обязательно корзины, не обязательно венки, просто полевые цветы и просто чисто человеческая память. И я считаю, что вот все могилы, где, все кладбища, где у нас могилы наших защитников Отечества, они должны быть в этот день обязательно усыпаны цветами. Акци «Наша память светла, как слеза» уагъд ӕрцӕудзӕн 7 августы Сыгъд удты музейы раз изӕры авд сахатыл. Туда пришли все, кто не забыл, как горели машины на Зарской дороге, как хоронили мы этих людей, как писали мы заявление в Международный уголовный суд и отправляли. И по сегодняшний день наши заявления пока лежат. Я хочу, чтобы каждым днем, прожитым нами, мы приблизили рассмотрение всех заявлений, которые были направлены. Более 3500 мы направили заявление сразу после 8 августа 2008 года. Я верю, что когда-то это будет рассмотрено. Уый хӕдфӕстӕ изӕры 8 сахатыл парламенты раз уагъд цӕудзӕн мысӕн мадзал «Только бы не забыть». 8 августы та боны 11 сахатыл Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалы размӕ ӕвӕрд цӕудзысты дидинтӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы дыууӕ микрорайоны хӕрзарӕзт цӕуынц муниципалон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Куыстытӕ райдыдтой июлы мӕйы ӕмӕ баконд ӕрцыдысты сӕ фылдӕр хай. Ацы фӕдыздӕхӕны архайынц дыууӕ бригадӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы фондз иуӕджы. Цхинвалы администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы фӕдыздӕхӕны куыстытӕ уагъд цӕудзысты иннӕ аз дӕр. Цхинвалы дарддӕр цӕуынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртты хӕрзарӕзтад скӕныныл куыстытӕ. Горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ивгъуыд къуыри ӕрӕвнӕлдтой нӕузӕххонты уынгыл муниципалон цӕрӕнӕтты кӕрттӕ капиталонӕй цалцӕг кӕнынмӕ. Фыццаг этапы ам раивтой зӕххыбын коммуникацитӕ, дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ. Ныр ӕрӕвнӕлдтой фӕндаджы уӕллаг цъар исынмӕ, цӕттӕ кӕнынц асфальт кӕнынмӕ. Проводятся работы по выемке грунта. Уже демонтированы старые существующие поребрики и бордюры, на место которых будут установлены, соответственно, новые бортовые камни. Здесь мы находимся на территории домов целинников 4, 5 и 6. В течение 2 недель здесь должны быть завершены уже работы, и после этого уже перейдут на благоустройство территорий жилых домов по целинников 1, 2, 16 и 17. Там будут тоже проводиться аналогичные работы, то есть это демонтаж бордюров, бортовых камней, установка новых бортовых камней, выемка грунта проезжих частей и тротуаров, отсыпка песчано-гравийной смесью, уплотнение, а затем уже асфальтирование. Нӕузӕххонты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕрттӕ хӕрзарӕзт нӕ цыдысты суанг советон дугӕй фӕстӕмӕ. Уый аххосӕй уыдысты ӕвзӕр уавӕры. Уыцы хъуыддаг та зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта цӕрджытӕн. Хурбон иурӕг сыстад, къӕвда бон та иу уынгтыл цъыфӕй ахизӕн нӕ уыд. Ныр ӕппынфӕстаг скъуыддзаг цӕуы бирӕазон проблемӕ. Хӕрзарӕзтады рӕстӕджы коммуналон службӕйы кусджытӕ халынц зӕронд мӕнгарӕзтӕдтӕ дӕр, кӕцытӕ халынц кӕртыты ӕддаг бакаст. По согласованию с архитектором города будут демонтированы старые сараи, заборы, гаражи, которые уже непригодны, которые портят вид, облик дворовых территорий. Соответственно, все работы мы с учетом условий финансирования, соответственно, планируем завершить к октябрю текущего года. Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртты хӕрзарӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой ӕртӕ азы размӕ. Ацы рӕстӕгмӕ бантыст горӕты бирӕ районты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕрттӕ капиталонӕй цалцӕг кӕнын. Горӕты администраци куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн. Ацы азы кӕронмӕ та уыдон фӕнд кӕнынц фидауынгӕнджыты ӕмӕ нӕузӕххонты уӕнгтыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕрттӕ капиталонӕй цалцӕг кӕнын. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут ӕртыккӕгӕм августы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы 17. Дзауы районы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы 15. Къуайсайы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 12. Ленингоры районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 32 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.